Aap, una isiginnaagassiarinnguaq, oqaluttuarilaassavara siullermik immiukkaluaratta nipilerlugu kisianni nipaa iluatsinnginnami. Aana uani suliariniarparput, isaruai assammiui imatut qalipaateqartilerlugit. Taava peerallassavarput erniinnaq. Taava tullia nuisillugu. Aana, kuultigasumik. Aap. Taava peeriarlugu. Taamaaseriarluta kiinaani qaammartitassat, qaammartissavagut. Curves screen. Taava peeriarlugu. Aamma kiinaani taarsisassat. Multiply. Aamma curvesimik. Taava peeriarlugu qalipaatissaa gradient map atorlugu imaattussavarput. Qalipaataa naniniarsarissavarput. Tassani takorloorpara orangeakannissasoq. Taava orangeanukariarluta ujarujuussavarput. Taava nanigatsigu soft lightinngorteriarlugu aamma peeqqissavarput erniinnaq ikkukkumaarami. Taamaaseriarluta photo filter kingulleq atussavarput. Tassani kissalaartitsisussaagami. Isiginnaagassiaq sukkatsillugu erniinnaq suliarissavara. Taavalu aqqutaani oqaaseqallattaajumaarlugu. Massakkut isaruai assammiui tajarmiuilu qalipariartigit. Taava uani qalipaataa allanngortippara, takorpiarsinnaannginnakku suna qalipannerlugu. Taamaammat qorsorpaluttunngortilaarlugu uani uterteqqinnikuuara. Yes, qalipannera naammasseriarmat massakkut kiinaani qaammartitassat qaammartissavagut curves atorlugu. Taava maskia illuatungaani saalaariarlugu. Qernertunngortilaarlugu qaqortumik qalipassavarput. Brush. Taava flowia fireatikannerlugu. Taava qaammartitassat qaammartereeriaratsigit taarsisassat. Aamma maskia illuatungaani saariarlugu taartussat taarsitissavagut. Taava isaat sinaatungaa ilanngutilaarlugit. Taamaasereeriaratta gradient map ikkupparput. Taava illuanut saallugu misilikkaluarpara qanoq innerunersoq. Immaqa iluarnerulaarpoq. Taava opacity millerujussuarlugu. Immaqalaralaannguaq qalipaataa nuisiinnarlugu. Taamaaseriarluta photo filter ikkullugu. Taava naammassikanneriarmat aamma isaata qalipaativia una tungujortutaqarami sinaatungaaniittoq. Taanna imaattussavarput uku photo filter gradient mappilu piialaassavagut immaqalaralaannguaq. Ja, taava uani piiareeriaratsigit naggataatigut isaata qaamanersai qaammartissavagut tassani curvesimik qaffatsilaassavarput. Immaqa imatut qaammatigikannertumik taamaaseriarluta una maskia illuanut saariarlugu qaamanersartai qaammartilaariarlugit. Taava tassani blending mode allanngortissavarput. Qaamanersartai kisimi eqqorniassagamik. Taartortai qaammartinnagit. Taava tassa blending mode naammasseriarmat takulaassavarput sakkortuallaarujussuarmik qaammarnera. Taava Taava opacity millissavarput, milleriarlugu. Taava ungasillaarlugu takugutsigu peerlugu ikkulluillu. Aamma sakkortuallaanngimmata, fill opacity ataatungaaniittoq aamma millilaassavarput. Taava tassani isai nuimanerulertippagut ersarissisillugit. Tassa naammassivoq. Tassa taamatut qalipaat ataasipajaaq atorlugu assimi suliarinnittarpoq. Qujanaq isiginnaarassi, apeqquteqarsinnaavusi aamma kommentarimi allallusi arlaannik periutsinik imaattoq nalornigussi imaluunniit paaserusutaqarussi taava itisilernerullugu imaattoq nassuiaassagaluarpunga takussutissalerlugu. Tulliani takuss.